U Pal, U Palpi aw, i pai ta dia? Hei, Ngei Sawk, na ngak pak o, ka papi hong gen pak ning. U Siam, zi va pai pak nung ei. Aw, bang tawh pai ding? Cycle kong pusuahsak dia? Ngah ei, khe tawh pai nung. Hong ci hak kei vo maw leh? Aw le, U Siam. U Palpi, no nupa bel nop tuak ei. Ka innvengte nupa bang maw, kitawngtawng den un ka beng ong lua. Khat veivei kiva phial uh leh kilawm. Maw, tua ci uh maw, nu le pa hihna hanga kisimmawhna tam tuak mah ei. Koi dana maw, U Palpi? Nu le pa hihna hanga simmawh bawlsiatna i cih ciang maw, cidup pumpi liam si le nai kisuah cih mitmuh liamna bek ahi lo e. Lungsim liamna thuak nam thei. A tamzaw in bel tua lungsim i natsak lam kiphawk kha lo thei ahi ve. Bangci danten lungsim natna ding piangsak thei hia, U Pal? Aw, tua pen maw, kampau, mithek tawh zahpihna, omdan khawldan tawh e, mi lakah kihel ngam nawn lohna zah dong dinga lauthawngsakna, midang khat nuntakna ukcip sawmna, amah le amah manpha kisak nawn lo zah dong dinga bawlsiatna cihte. Tua danna kipan kithudon lohna, kituambawlna, khat guak omsakna cihte zong lungsim ngaihsutna lampang simmawh bawlsiatna khat na hi e maw? Ala, hi gige maw? Tua le tua dan a thuak khate bang a ci uh tam? Maw, tua dante maw, lungsim natna, lungkiatna cihte ngah thei ahi ve. Tua bek hi lo in ah lungsim suahkhiat nading a om loh cianga a thanem zaw khatpeuh tungah simmawh bawlkikna cih dan khawng zong gamta thei uh hi ven. Tuate zong theihhuai thu na hi mawk ei. Sazuakna lamah i pai masa dia, U Pal? E, ai ve, kei zong a sa lei nuam ing ei, nang e? Ken maw, voksa lei sawm. Voksa mah limsa ben veng aw. I maw, U Pal, den i thugen pen zom kik leng e. Nu le pa hihna tungtawna bang dana simmawhna, bawlsiatna khawng kithuak kha thei lai i hia? Maw, nu le pa hihna zahmawhna tungtawna lungsim natna, ahih kei leh lungneu nadinga bawl cihte a kipan e. Innkuan sungah sum le pai a thalawh zo lo i pasal ahih kei leh i zite thugente khawng kitheih mawhbawlna, thudon lo in ah mi lakah vang pia lo cihte pawl e. Tua pan lawm kingaite bangin leng khat le khat a melsuah uh leh a pumpi kilamzia tungtawna kisimmawh, kizahpih, kiko cihte zong lungsim natna piangsak thei mawk ahi ve. Hi zen mah ei, U Pal. I theih loh kal tua dana kigamta thei kha zel mate. Kidophuai mahmah ei. Lua ei, kidophuai lua. Tua bek tham lo maw, innkuan vai, nasepna, kim le paam cihte pan zong e, hih dana kithuak thei ahih lam thupiang takpi khat gen lehang. 2019 kuma tangval khat a nasep kuanna numei sia ahihna tungtawna simmawhna thuak kha e. Tua pan lungsim natna ngah in ah a tawpkhakna amah le amah kithat lum hi mawk ahi ve. Ka lai, khasiathuai tak ei mate, U Pal. Hi a teng, mi khat tungah khutkhial ciang bek pen simmawh bawlsiatna hi lo in maw, pau le ham gamtat luhek, mithek le awsuah tawh zong mi khat a kibawlsia thei hi mawk ei, kidophuai takak. Tua e, a thuak khate a ding na mahmah ding hi ven mate. Ahi lua. Paisate zuak a thuak numeite bang e, amau le amau man nei kisa nawn lo. Lungkia gawp uh in ah sih ding bekbek ngaihsun uh ci hi ven. Zanta nasep pan suak ta khin napi in ah a sem teitei pawlkhat kiang dong leng, pumpi kizuakna lo ka sep theih dang om nawn lopi. Ken hih bek mah sem thei veng. Ken a dang bangmah sem thei lo cih dan bekbek a dawng uh ci ven. Maw, a dawn dan uh kibang ngeingai si e. Hi ven, amau maw, pumpi bek tham lo, a lungsim uh zong bawlsiatna thuak khin lua ta e. Amau ukcip tenah amau tungah a zat det kammal pawlkhat pen amau ahi ding mah sa ta uh. Amau le amau kimuang nawn lo, bangmah sem thei lo kisa takpi uh e. A manphatna ahi theihnate uh zong phawk nawn lo uh ahi ve. E, U Pal, tua na gen pen English Vinglish a cih movie tawh kibang pian ei. Tua video sungah maw, nasep a kizen mahmah ta nih nei inn nupi khat pen a pasal in ah thusim lo, thupi bawl loin simmawh luai cianga lungsim natna ngah cih dan hin pasal khempeuh in en le bang ut phial ing. Maw, tua dan movie om maw? Ken zong na en pah lian ning ei. Lungsim natna pen pumpi bawlsiat zah dong mah a a nat lam kithei kha tek le hoih sa mai ngei. Na ong tung kik ta maw? Bang thu ahia na kikup uh, zak nop tuak si e. He, ong tung ta uh ngei. Ko maw nu le pa hihna tungtawna kibawlsiatna, lungsim lam simmawh bawlsiatna vai hi vaw U Siam. Thupi ei, a kuamah khempeuh i kim i pam ah lungsim tawh kisai simmawh a tuakte a om khak le zong i hih theih zah a a kisapna tengah i huh i panpih zawh ciat ding hanciam ni ei mate. Hi mah ei U Siam. Itna a kisamte itna laka huhna le panpihna a kisamte thasial lo a i dinpih zawh ding kisam mah ei. I thu kikup lah nop ven. Naute ka an puak ding lap kei kha leng na ciah phot mai ni ngei maw U Pal? Aw, ai ve, sunpa ci ni aw le. Kimuh kik ciang zom ni ei maw?